El copión, el copión. ¿Se va a encender un avión, Daniel? Es que ya no haya que más, ya. Ha recorrido por todos lados. Claro. Oiga, ¿Qué? ¿Quieres ser famoso? Usted mañana va a agarrar una hojita de esta ¿Ya? y me hace un dibujo para colgarlo en la pared. Ya. ¿Ya? Ya. Pero no esa cuestión fea que está ahí. Ya. Ya. Eso no es feo voy a hacer. Cuando se incendia un La seca se avión. perdió. Chan, chan, Ah, chan. ¿qué Y se tiene? Se incendia. perdió al final. no sé. Lo quemaron. Esto hace años, no, esto hace poco cuando se acabó. Cuando un Pero avión esa parte- se incendia. ¿Y qué ves? ¿Que estoy grabando? ¡Fium! No lo tiraste de verdad. Antes se fue de aquí la bajadora. El avión te puede incendiar, vayan a rescatarla. Ay, aburrida, bueno. Sí. Déjalo que se te venga, chiquillo. Entonces con nuestro papel, No, no la dejo sola. y con el palito de la bala. Vale, trago. Los animales. No, que después despierta. No, una cosa incendiándose. Ayuda. Llamen a los bomberos. Ese señor es el culpable, No le lleve el que está allá. ¿Qué te pasa? El viejito que viste allá, está en la foto ahí. Aquí estamos. ¿Qué viejito le dejáis Está trabajar? trabajando yo. A ver. ¡Hola, vieja! ¡Ah, vecina! ¡Oh, sí! ¡Ah! ¡Ayalí! ¡Cómprese una isla! Ya por segundo. ¿Está Ayalí o no? No. ¡Ah, qué susto, allá! Ya lo digo, pajarón. Antes que los castropiestos, te la hago primero. Pues, que anda con los pies muy fragantes. Eso se va a incendiar. Y sí, las patas quedan igual, pues si no te agalláis, pues. Estoy bañadito. Ah, sí, pues. Agacháis para poder recoger el jabón. Mira, patea, huele. La capaz, pues. Chupa el dedo, este es más Mira, todavía sigue chueco el dedo, pues. Es chiquitito. Todavía sigue chueco el dedo. Creo que una mojadita se debe enderezar un poco, pues. limpio. Sí, capaz, pues. Ah, no. A ver, muestra la pata. Mira, negra ya está negra ya. Tiene sabor a agua. Igual al Miguel, ¿has visto medio cuando se chupa los de las patas? No es que la uña del dedo tiene hongo. Una vez vino para acá y se lo estaba sacando con el diente el hongo. Ah, que sea asqueroso el weón. Y lo hizo así. Lo empezó a chupar así. Me dijo, ay, me quería dar un beso y me sigue. Ay, qué asco el weón. Es hora de la guerra, hay que sobrevivir, pues dijo Miguel. Pues. Chao. La guerra hay que sobrevivir.